Bayarok, tinini koktwma belai no lachima singsa buma bupha hwnjanai rokno khobwi chini dophani lukurokni bagwi bo bahai hwnkhe phaidi chwng sai manlaiano. Tongthok chathokni bagwi rang namang namang paithago khe bisi umor soksoya sikli bwrwi, bisi 14 sana thangkha khe 14 years hai chwraino yapharwi rwi rwkha. O kokno khwnawi belai kheno lachijagano, uanajagano chini lukurok. Kok khe obtwi hai Sanjoy Acharji mungwi khoroksa thani rang nawi chamang chamang paithago rwnani jorao hwnkhe beraidi hwnwi Kali Pujani jorao rwi rohorkha bwsajwk siklino. Kali Pujani simin hati barsa twtwi chwlani nogorok twlangwi ayang yang guri rwui tongwikha Sanjoy Acharji mungwi. Paithago kami amchaini lukurok tomung sitra nugwi thanao thangwi complaint rwikha hwnkhe no romwi thanao chopjakkha. Koktwmani bisingtwi sawi manmani bukhuk thanao police rok twlangya swkangno buma sakha sindurok Sanjoy Acharjani mungwi sakha sindurok phurwi rwo hwnwi. Paithago koktwmani bisingtwi sawi manmani a chwrai siklino korbugo phwrwngnani hwnwi tei waisa twlang thangjakha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Abtwi hai patimungrokno khwnawi norok bahai khe ma tong? Chini comment box o comment khlaidi, norok nai tongo Tripuri Khorang.